What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suak, suak. Sini, sini, duduak bawah lah. Iyo, Nyak, sorry, Nyak. Ini di bawah ni. Maaf, Nyak. Lah satahun den ndak dapek job. Oh, iyo, iyo, iyo. Apo kaba tu? Ado bisa datang. Oh, iyo. Panik-panik ah. Dan ah. Lah gym lo badan tu? Lah gym lo, Nyak. Untuak buka masin ini. Iyo. Harus buka masin lo ini ah. Piston lah bali? Alun lah. Di sampiang lah ganti. Alun lah. Banyak kanai. Banyak kanai, Nyak. Sampai-sampai ka apo, standar je tuka nampak je. Standar ndak ado tu? Ndak ado. Standar duo lai tu. Duo lai. Kan dia ndak di name tu patang kan? Ndak je. Honda aman-aman je, Nyak. Aman. Dia ndak di name tu. Ko, badan je. Oh, badan. Oh, kini kendala je di badan. Iyo, Nyak. Wajar. Ini bisa je. Oh, maksudnyo datang kamari bauruik. Iyo je. Tu tapi anang datang kamari. Tapi, ya, sakik badan nah. Kebetulan den lah satahun tu ndak dapek job. Iyo. Bah, kini dimulai atau cak rayo bisuak? Hei, jan. Kini lah, Nyak, Nyak tele-tele, wah, padahal lah saminggu tu taun bisuak je suruah. Ado lah langkah-langkah, Nyak. Limo puruik deh, Bang. Limo puruik, ado lah, Nyak. Limo kamba. Ndak ado doh, Nyak. Salain itulah, yang gampang-gampang sajo lah. Urea satangah? Lai bisa lai tu. Bisa ko. Bisa. Aman. Ayam itam? Lai itu lah di Honda dulu tak. Ado di Honda. Tu ado babantai lai. Ado lah, yo lah, beko yang murah-murah sajo lah, Nyak. Yang murah-murah sajo lah. Tadi model urea satangah, kan. Panjaik, dia bawa, ya? Iyo, aman. Karambia mudo? Ai. Lai ado lai, Nyak. Yo, pantangan bauruik den indak buliah makan patai. Yo. Jariang. Jo rabuak. Oh, ado. Kalau balanggar jo pantangan itu biko. Apo, Nyak? Usus tingga saparuah. Weh. Lambuang jatuah. Weh. Ginjal kanai donor. Weh. Banyak lai, Nyak. Alah, ini awak bauruik. Angkak lo, Nyak. Satu iyo. Di ma den ka lalok ko, Nyak? Di apo, di lua, dakek labuah tu buliah jo. Aku ado lagi ka caro. Untuak apo? Siko buka baju. Oh, iyo. Siko buka. Oh, di apo, di kamar, apo, tang tabik tu je. Kak, Nyak. Di mana kak? Ya. Mana lu kan? Manjelantang. Jelantang mana? Duduak namo apo ni, Bang? Nak manjelantang. Duduak lu ni, ah. Dek, dek. Dek, dek, duduak, ya. Dek. Ko G3. Tahan sumbarang je. Angek-angek saketek tahan, ya. Ko balsem, ko oli, ko api. Kan lai tahan angek. Insyaallah, nyo. Ko baru angek balsem, ado angek narako, cok. Iyo, iyo. Nah, ni pandai nyek ko. Oi, ini ragun deh. Ni sertifikat nyek ko. Ko patah. Oi, lah. Ko. 6 tahun den lah dapek sertifikat ko dulu. Iyolah, ni picayo nyo. Biasonyo urang kanai uruik mandeko ko. Sindawo-sindawo urang tu. Yo, alun lah, nyak, nyak, baru mulai. Baru mulai. Bagus, nyak. Lai aman, nyak, uruik ko, ha. Aman. Aman ni. Ah, ko di Cino den baraja ko, model ko. Lah banyak palangga siko, Nyiak? Ah, alhamdulillah. Lai sakali satahun suci urang. Cewek, Nyiak? Amak-amak tu. Atuak-atuak. Ko anak mudo baru angku surang tu. Ah, iyo. Ang surang ajo baru yang datang. Kecek urang, Inyiak ko, iyo, ndak tukang uruk ajo. Jan ngecek. Tu ado urang ngecek lah, urang nan tuo lo, cek. Inyiak tu, aden ado uruk situ, cek. Tu banyak. Ko, pindah ka bawah, yo. Pindah ka bawah? Yo, palo ko luruih ka kanan pai, yo. Ah. Ko ragu lo den ko, Nyiak, den sampai mudik tu lo den ko. Dah kan den tenang gini, luruih ajo. Ah, iyo. Lah, lalok den, Nyiak. Ah, ko sindang mode ko, amo soban-soban udah ni ko. Ko yo kurang-kurang ka rabuang lah. Ah, iyo, Nyiak. Yo sampai usus sudah saparuah tingga ko. Patai tu dia makan di sini ya? Ah, iyo, Nyiak. Saruang dia makan, Nyiak. Di sampiang tu kaluan tu. Ah, cuman nah. Ah, tu yo kapinggang tadi. Yo. Kan cocoknyo dibuang di sampiang tu. Tu lah, banda adonyo iko. Tu lah, anak bunyi dunia. Hah? Anak bunyi tu. Ah, iko ko, apo mah? Tulang, ah, tulang apo namo ko? Ah, tulang balakang tu, Nyiak. Ndak tahu. Ah, mah, ado tulang balakang. Ko tulang rawan namo. Weh, baliak naiak solah tu, Nyiak. Hah? Baliak naiak iko ko, ha? Yo, turunan lah. Ah, nak payah nak. Yo, Nyiak, wah, Rik. Siko je, Rik. Iko lah, Nyiak, ah. Ah, ini mah itu, ah. Itu, ah, itu di sino. Ah, itu di sino, Raja. Ah, kalau di Jerman, ah, di latang lah, deh. Ah, di, Nyiak. Ko Nyiak bangga den ko. Lai aman den ko? Aman, aman. Ndak patah tulang den ko? Indak, indak. Ah, itu tradisional. Ko bamudah Nyiak ko, Nyiak. Indak. Aman. Batang nak. Ko malurian urek piston. Hah? Malurian urek piston. Baru segar-segar badan dia. Iko nak segar, Nyiak. Patah tulang, patah tulang. Serius lah ko, Nyiak, ah. Ko lai serius, ko serius. Lai serius. Ko manga ko palo den ko, Nyiak? Ah, ko penyegaran utak. Di, tu acok nyo babaok, eh. Ah, iyo, iyo. Acok batingga di rumah, jadi tabaok inyo tu. Ah, bisuak, ah, den tingga je lah, den simpan lamari lah. Baok nanti. Lah, ko, Nyiak. Lah, tu. Cek baju den ni. Lamo nah. Ayo, agak mulai sanang sikit, Nyiak. Agak sanang sikit. Kalau nak tu, model kecek urang patang tu, tu, Nyiak. Dia tak hiburan, Nyiak. Oh, jangan. Ah, balik je lah, setting bagian yang terbuka. Iyo, tapi efek tadi. Oh, efek tadi. Ah, iyolah, lamak raso tulang tadi, ah. Lamak raso. Ah, jadi iko, ko pasan yang terakhir. Weh, jan mode itu, jan mode maningga lo den nampak. Mode maningga. Apo? Biaso. Urang baliak baru di siko. Tu pai lo ka tukang uruik cek lai. Nah. Syaratnyo jan lupo. Iyo, iyo. Hari ni pulang lah ni. Apo Surya, eh? Ya. Ah, makasih banyak. Ya. Kok banyak timur-timur tu ni? Dah dia. Yo. Alah, tiko ibu den lagi. Alhamdulillah lah. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Ah, duduk, duduk. Ada di bawah, ya, lah, duduk. Iyo, di bawah tu, bah. Apo kaba kamari? Iko Nyiak, ah. Ah. Oh, badan sakik, ah. Oh, lah gym lo. Iyo, lah gym lo, lah gym lah. Masin lo badan. Bungka masin ini tu. Iyo, Nyiak. Bisa, ah, Nyiak. Piston lah bali. Nonton alun, eh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Oktrison Channel. Halo semuanya, tolong download Oktrison Channel.